Tabuk le tei happy lala wng rwkha. Bwswk tamkha tabuk gori, moilo? 5:30 laiwi 5:45 rok wngkhna na? 6ta bajikha. Khe tabuk bo sal paiya kho, norok nai naidi. Siyari lob lob ni bagwi da sal paiya sai manliya. Naidi hoko hai. Ani mobile ni lens japsa japsa wngjak. Lama rogo kebo kwrwi kho, khungsa bike phaiwi lai thangkha. Chini fiber swngmung tei splicing rwmung paiya kho, tabuk rwlai tongo. Mai chajakya ni bagwi bokhorok mihimjak baikha. Tei muktwi ni bagwi bo kwchangma bo sai manliya, hopung thujaya ni bagwi soi panda, rally tei lukuthum panda chengphuru hwnkha khe muktwi rok da thanglai tonglaino. Baksa baksa comment khaikha chini video rogo oro Dosram Chomni o belai space chikon, saimanya oro borok chaklai wngnai. Tamo khe chwng koktwma mankha chini khorangni bisingtwi kwbangma amchaini lukurokno oro non political jehetu gathering ba oro phainani bagwi tiyar wnglaijak. Phaiwi saimanya stage no nukya norok. Phiyaba hachalo tongtwtwi phano chini khorangni awaimungo, chini khorangni YouTube o norok live nugwi mannai, aboni bagwi samung choli tongo, splicing nugwi mankha na. Phatar hasteo tongnairok, Tiprasarok, pori tongnai, job khainai, dal bidal samung bai gwdaljak, norok bo haino hasteo bo hai kotor gathering wngna thang tongmani khatung khajano wngna. Phiyaba tamo uanadi, chwng norokno oroni kwthang awaimung eba live phunuknani bagwi sandani simi chaitok laijak. Chwng hopung thuya kwrwi samung khlailai tongo tabukbo. Phung hai bo tabukbo paiya kho. Bwswk jora tei samung khlai abono bo norokno update rwnani thangnai. Tabuk thik chwng Samanando tei Dosram Chomni amchai kwcharo, yang phasing Dosram Chomni tai 1 kilometer ni under o no Dosram Chomni. Aro no gathering nai thaching chwng aisuk ni jora o phunuknani chaitok kha aroni mangpili stage tei banner rok. Takhuk Omol bai kisa kok salaiya nw. Bahai, nwng to bokhorok mihimjagwi tongkha, chini khorang tei hasteni lukurokno eba phataro tongnai lukurokno live phunuknani bagwi norok chwng jotono chaitok laijak. Bo hai message tongnai, obo ki live phunuknani bagwi simi da na joto Tiprasarokno oroni speech no khwna rwnani bagwi bo hai chaitokmung, bo hai muchungmung tong nini? Chwng miyani simi, sano jorani simi hopung tabuk phano thuya kho. Khumulwngni simi Dosram jora o je chwng fiber swng tongmani, horpung thujakyawi chwng joto jagano kam khaikha, tabuk phano paisukya kho. Chwng tamni bagwi obo hai khe thuya chaya khe samung tang tong hinkhe, chwng obo sudu live khainani, hai khe ba Maharaj no tam hwnai phunuknani bagwi simi ya. Chwng chini samung, chini daitto, chwng khabwi khubui uansugo. Chwng abo hai khe aswk kosto khlaiwi dopha da tai kisa agokno, dopha da taisa thansa wngno, chini somaj da taisa sino khasino. Abo hai uansukmung chini khao uansugwino chwng tini joto pal khe thuya chayawi kosto khai tabukbo chwng thuya kho, samung khlailaino tongkho. Obo hai gathering no chwng khwnai mankha Maharaj ni khuktwi bo, obo Delhi jora twi khorang sogwina nangnai eba Delhi ni minister rok, Delhi hapang bo o gathering no nuknani nangnai. Hwnkhe o jaga o nuk rwnani hwnkha hwnkhe kaisa no lama je oroni local channels rok, Tripura ni Kokborok wngthung, Bangla wngthung, eba national je medias rok, borok oroni awaimung phunuknani nangnai, recording phano wngthung, live phano wngthung. Hwnkhe abono nwng bwswk jora twi poito khlai, tabuk live ni bisingtwi Delhi jora khobar sogwi rwnani oroni je gathering no, oroni je rally no, je CAA no sejawi. Abo to naidi, chwng tabuk program no chwng first class coverage khaina bagwino chwng aswk kosto khe hopung sapung thuyawi, chayawi kosto khlai tonglaio. Tamo abo Delhi, sudu Delhi simiya, tabuk to internet ni jug. Android mobile ni jug. Chwng jephuru live rwano, aphuru sara world se nai mannai. Abo sudu Delhi simi sokni abo hai kok ya. Sara world tono nai mannai tabuk internet jugo. Abo kunu Delhi simi khorang sogwi rinani bagwi chwng khlai maya. Delhi simi ya, sara world to nainai, joto chini dophani takhuk bukhurok nainai, chini tam hwnai tabukni generation chwrairok, Android mobile yago yago twi tongnairok, borok bo nai mannai. Tabuk obo hai gathering no Tiprasa ni bagwi je sanmung, rights no twi khorang tisajaknani thangwi tongo. Joto Kokborok medias rok, social medias rok, eba YouTube channel chaloknai rok bo hai kobomung tongnai obo o program no coverage khlainani bagwi nini bwkhaktwi. Naidi, tabuk nini social media phano wngthung, YouTuber phano wngthung, blogger phano wngthung, jes phano wngthung, Kokborok channel phano wngthung, chwng jotono oro sudu mane chini profit ni bagwi chwng khlaiya. Ar ang joto nini YouTuber rok ba jotono sanai, jotono coverage khaithung, thik tongo, kintu dophani samungo, dopha bwskang thangtini o, thansa wngthini o, abono kaham khe prochar khaithung. Tam hwnkhe abo hamya jate message thangya twi, abo hai kheno prochar khaithung hwnwi YouTuber wngthung, nini social media wngthung, aborokno chwng ani bwkhaktwi bektigoto. Tai Kokborok je Tripura Kokborok Media Association ni bwkhaktwi bo haino chwng joto chini Facebook phano hindi social media YouTuber rokno abono chwng Tripura Kokborok Media Association ni bwkhaktwi chini kobokmung tongnai. Oh, belai belai hambai. Oro rwbaikha splicing nugwi mankha na. Tei obo hai kheno takhuk Omolyo ni kokno ang jora se rwna muchungo sachumani ya. Chwng joto Kokborok media, Kokborok channel chaloknai rok, tamo cable wngthung, tamo YouTube wngthung, tamo Facebook ni bisingtwi dal bidal social media coverage khlainai rok, awaimung khlainai rok, borokno koimung chini khorangni bwkhaktwi bo phaidi norok bo. Tai obo hai program rokno kaham coverage khlaidi, kaham message thang manani bagwi Delhi phaching, haste hapangni phaching, hakotor hapangni phaching. Chwng chini naharmung obono chini channel rokni, chini samungni bisingtwi dopha sinijak sithung, chini samungni bisingtwi chini dopha jwngjal nang tongmani, birman nang tongmani saiman sithung. Abo chwng o jagao chini sinimung, chini hukumu mukumu rokno chwngno phunukya hwnkha hwnkhe, chini boromno, chini goronno chwngno sayaliya hwnkha hwnkhe, tei sabo kok sachinai chini Tiprasa rokni kok. Chwngno abo ma khlainai. Huijaknai kokno ma huinai chwng, phunukjaknai kokno ma phunuknai. Bobo phunukjaknai, bobo phunukjakya chwng joto medias rok, joto journalist rok, chwng jotono saimano, abo chwng sanani nangya. Obo hai kheno thik 12ta ni swkangni simino chini khorangni live chengjaknai. Tabukbo chwng ayang bwskang phaching thangnai tongo, chini fiber swngmung splicing rwmung paiyakho. Norok chaiwi naitongdi chini khorang.